la guerre de Cuba. Ceci n'est pas d'hier. Les Yankees sur la map monde ronde voudraient voir pour maître Dieu, eux. Et là, comme crocodile, île, plein aimant, ville et port, fort, aux cieux où fleurit le cigare, gare, Samson avec ses loups-garous, s'en vient du haut de sa pirogue, rogue, dire au valeureux Hidalgo, go. Mais l'autre, sans cérémonie, ni le droit d'être ailleurs que chez soi, roi, lui qui vainquit le matamor, mort, croit pouvoir noyer dans son sang, Sam. Si la chair de Salamanque manque de syllogisme assez subtil, il répondra d'une autre manière, fier, par la bouche de main canon. Non. Mais pour garder à cette flamme, l'âme, il faudrait l'as de peseta, ta. Et l'on a du nerf de la guerre, au sol indolent où Madrid rit. De Saragosse à Carthagène, Gênes, pour le troupier, pour le marin, rien. Pour Manille là-bas qui lutte, flûte, et pour la flotte de Cadix, Nix. Alors régiment et bagages, sages, restent aux portes d'Alcala, là. Leur patriotisme s'excite, vite, ils vont pourfendant, sable au clair, l'air. L'oncle Sam qui fait la grimace, masse, sans croiseur aux aciers épais, mais toujours la flotte s'il les rate les effets de ces gros vaisseaux, sauts. Cependant, voyez comme danse, lance, du panier d'où le lourd trésor sort, vont-ils boire la banqueroute, toute, pour être, à coup de millions, lions. Aussi, quand survient leur rêve, trêve, et qu'ils voient fuir les billets verts, chers, le marchand qui vit sous leur crâne donne le mal de maître des Cubas, bas. Retour de chasse. La guerre des boers. Lorsque John Bull, sanglé d'un jacket excentrique, le monocle sur l'œil, la lorgnette au côté, et de livres sterling abondamment lestés, s'embarqua pour le Sud-Afrique. En touriste ravi de suivre son dada, il embrassa Mistress et ses John Bulls en herbe. Puis, calme, il écrivit « Départ !» étant superbe, au recto de son agenda. Il s'en allait chasser par le veldt de la brousse, et rien qu'à voir son Lee Enfield où resplendit l'éclair de ses dum-dums dont le trou s'agrandit, les fauves en auraient la frousse. Or, John est revenu ces jours-ci, mais bien las, les cheveux en broussailles et la cravate en loques, ayant sali sa manche et perdu ses breloques, au passage des Tugela. À guetter le gibier, il a pris la colique, et ces godams lions, avec leur rêve fou, de prétendre garder leur tête sur leur cou, ont fait son front mélancolique. Il a maigri. Son teint rose s'en est allé, car longtemps pour beefsteak, il n'a mis dans sa panse que du biscuit de Lady Smith, chiche pitance, et des pruneaux de Kimberley. De tout son attirail chasseur, il ne lui reste qu'une besace avec des guêtres en lambeaux, et de son complet neuf en scotch tweed à carreaux, il n'a remporté qu'une veste. Et maintenant, sur son plastron éblouissant, les blanchisseurs de Londres, à grands flots de potasse, s'acharnent, mais en vain, à détruire la trace des taches de boue et de sang. Mais basta, il est content, car du haut des collines, il a vu des couchers de soleil curieux, tels des héros mourants, la flamme dans les yeux, et contempler maintes ruines. Et pour le muséum de Hyde Park, il a recueilli des morceaux de roches granitiques, fûts écroulés, stèles rompues, des brillantiques, d'une liberté qui fut là.
Pour le journal, la semaine, qui ne durera que 3 semaines. Monsieur, j'ai lu votre semaine, et ce fut un mets de gala. Le fumet vers vous me ramène. Je viens vous dire, touchez-la. J'ai respiré dans votre prose, où l'art au vrai vient s'allier. Un parfum connu, quelque chose de charmant et de familier. Car sous l'énigme des paraphes, sous les pifs graves ou lutins, j'ai, sans doute à leur orthographe, reconnu des frères lointains. J'ai revu l'ancienne phalange, vierge de reine et de bas, qui fit mordre à main sot la fange dans la grande plaine des débats. Je lamentais vos funérailles, et soudain, à vivre entêté, vous faisiez sonner les mitrailles de vos verbes ressuscités. Et j'ai dit, bravo, l'heure est bonne, pour le geste et les beaux exploits. Séant la paresse et félonne, faites œuvre de vos 10 doigts. Taillez en lance votre plume, pour découdre le lait, le faux, et qu'à votre mèche s'allume l'étincelle de jour nouveau. Une parole franche et fruste clouait le mal à son écrou, pour aider le règne du juste, mater le règne du gros sou. Dans les vieux mots, outre vider, mettez le sens neuf et profond. Soufflez l'amour, gonflez l'idée, bulle où les avenirs se font. Que la prudence soit au nid, chargée d'un vigoureux taillot, la bêtise, la vilainie, qu'elle soit d'en bas ou d'en haut. Barbouillez de votre écritoire les hommes qui, d'un front hardi, au crétinisme dans l'histoire, ajoutent un ton inédit. Bonheur, au lieu de la fadaise de nos feuilles à gros succès, nous entendrons l'âme française parler ferme et parler français. Et nous aurons la chance insigne de voir, au moins tous les 7 jours, la beauté sans feuilles de vigne et la vérité sans atout. Allez, si votre nouveau thème scandalise un cerveau transi, si quelque sot hurle « anathème », l'esprit humain dira « merci ». Sur un exemplaire de Confessions de Jean-Jacques. À toi, l'un de ces fous légants, au monde de Nouvelle Bible, père des valets arrogants et des misanthropes sensibles, des cheminots qui sous les cieux marchent, frères de la nature, cueillant partout, insoucieux, l'illusion et l'aventure, qui, des rubans qu'ils ont volés, incriminent les chambrières et des caprices auréolés, dans les parcs montrent leur derrière. Pages naïfs et fanfarons, dont la vie aux multiples masques, de ta fontaine de héron, ressuscite les jets fantasques. Labyrinthe en qui se fourvoie le penseur, l'ascète et l'amant, prêcheur au lit de ta maman, comme un vicaire de sa voix. Platon que la lune a frappé, père des incroyants mystiques, des stylites émancipés, et père aussi des romantiques. Ton âme étrange a résumé les paradoxes que nous sommes, et dans son énigme exprimée, l'âme énigmatique des hommes. Justice, de voir à la bouche dans ton cœur ni bon ni pervers, isolé, défiant, farouche, tu portes à ton propre univers. Ton désir plane sur les cimes, tel celui d'un pâtre ingénu, et pourtant tu n'auras connu que des amours illégitimes. Tu plains les marmots qu'on délaisse et du lait maternel privé, mais tu mets, humaine faiblesse, tes petits aux enfants trouvés. Malgré tout, ô Jean-Jacques, j'aime ton être en ces pages épars, pour être en tes mains avatars, rester splendidement toi-même, pour avoir gardé ta fierté, renier tous les esclavages et brûler pour l'humanité d'amour et de mépris sauvage. Pour avoir, au progrès rétif et sous le rire de Voltaire,
chanter le huron primitif, venger les tremblements de terre, entendu les secrètes voix du monde et de sa beauté pure, et chéri sous l'ombre des bois, la solitude et la nature. Toujours ton nom retentira, pour défense des droits qu'on lèse, et l'éternité flétrira le vol du beurre de Thérèse. D'un siècle à l'abîme voguant, tu traînes la plainte fatale, et le souffle d'un ouragan gonfle ta toge orientale. De tes méninges tourmentés, de tes nerfs et de ta gravelle, jaillit le cri d'où sont hâtés les pas d'une égire nouvelle. Tous, issus de ton noble tronc, nous te suivons, troupe infinie. Prends sous ta garde, saint patron, tous les bohèmes de génie. L'hiver sur la rue, c'est janvier, la lueur falote qui tombe du premier matin, blanchit la ville qui grelotte sous la dent d'un froid tibétain. Au toit s'effrange une verdure de cristaux, de sucre candy, et la neige luisante et dure, là que les trottoirs engourdis. La borne est une stalactite, et la fontaine est un glaçon. Le poète en plâtre médite, chamarré de points d'alençon. L'arbre dresse comme une latte, inerte, sur le ciel tout gris. Son tronc noir où l'écorce éclate, et tord ses muscles rabougris. Une stupeur lourde emprisonne les boulevards que le gel mord. Le square déserté frissonne, empli d'un silence de mort. Un par un, soufflant dans leurs paumes, passent les piétons transis, et les foulards, comme des hommes, enserrent les nez cramoisis. Les pas font un bruit de crécelle, le thermomètre sur le mur, morne, au plus bas de son échelle, s'effondre et blâmerait au mur. Là-haut, le jour monte, la place s'allume, et sur un toit perlé, soudain chaque aiguille de glace reflète le soleil gelé. L'asphalte est dur comme le marbre, l'air est coupant comme l'acier, le pavé, l'homme, l'oiseau, l'arbre, tout être fait. Ouf, c'est janvier. Seul, un clan de moineaux s'agite, sans souci d'hiver et sans peur, dans un cercle étroit que limite une grise et chaude vapeur. À grand bruit leur leste nuée grouille, et d'un caquet infini acclame la douce buée qui les entoure comme un nid. Chaque glouton se rue et pille le chaud repas inespéré, et leur bec rageur éparpille l'avoine et le chaume doré. Au défi de l'âpre nature, et sous l'arbre hostile des cieux, eux jasent, gavés de pâture, réchauffés, repus et joyeux. Le passant amusé s'arrête devant ce friand carnaval, et, près du coin, tournant la tête, en sourdine, le bon cheval. Suit d'un air paterne et modeste, la troupe des moineaux grivois, comme émus d'avoir, d'un seul geste, créé tant d'heureux à la fois. Fabliau. L'autre jour, dans le parc insigne que j'ai près de Corelfontaine, j'errais sous la palme et la vigne, moite des perles du matin. Croyant ma paresse isolée, je flânais sans hâte et sans but. Soudain,
au détour d'une allée, un couple étrange m'apparut. C'était une très jeune fille, au regard hier et taquin, penchée au long de la charmille, avec une paille à la main. L'autre était un escargot morne, qui de son haume ténébreux faisait saillir sa double corne en un effort aventureux. La larve y tirait ses antennes, comme après un pesant sommeil, vers les atmosphères lointaines, vers l'inconnu, vers le soleil. À tâtons, d'aurore grisée, folle d'un espoir glorieux, elle aspirait à la rosée et scrutait l'infini des cieux. Elle allait aimer, être libre, mais le petit monstre têtu, l'enfant, sans broncher d'une fibre, la piquait avec son fétu. Et la malheureuse limace, étreinte d'un effroi subi, rentrait vite en sa carapace et se renfrognait dans sa nuit. Moi, je songeais sous la tonnelle que, par votre dédain moqueur, ainsi vous avez fait, cruel, se recroqueviller mon cœur. Le billet doux du carabin. Jusqu'à ce soir, blonde Lucie, je croyais m'être sans retour, par miracle d'antisepsie, immunisé du mal de mots. Je croyais, dans mon cœur frigide, ainsi qu'un marbre au hôtel Dieu, n'offrir au bassis morbide qu'un antipathique milieu. J'en étais sûr, nulle cellule en moi qui ne fût à l'abri du doux symptôme qui pullule dans un plasma moins aguerri. Grâce à la vertu souveraine des francs sérums que nous créons, j'avais mis hors de mon domaine les redoutables vibrions. Hélas, illusion risible, sous ton œil où l'ardeur se peint, je me revois plus susceptible qu'un cochon d'Inde ou qu'un lapin. Devant toi, chère créature, mon sang, que sa flamme a tari, n'est plus qu'un bouillon de culture, parmi le fièvre envahi. Et ma lèvre, au repli sonore de ton baiser contagieux, sans informément éclore de microbes délicieux. Conseil. Au coin fleuri de l'avenue, comme je passais ce matin, j'ai vu venir une inconnue, très blonde, en jupe de satin. Sa figure était douce et sage, son maintien pudique et charmant, mais la courbe de son corsage sur son col s'ouvrait hardiment. La France de la mousseline en chassait d'un treillis léger, un triangle de sa peau fine, blanc et rose à faire rêver. Et, sur le vert sombre des arbres, ce blason à l'éclat troublant, blanc et rose comme les marbres, tranchait encore plus rose et blanc. Elle se rapprochait, très lente, et, furtif, je vis sans effort, parmi cette blancheur vivante, étinceler une croix d'or. La croix mirait l'aube candide, mais nul n'eût su dire, je crois, si l'aurore était plus splendide sur la poitrine ou sur la croix. La croix avait l'éclat des dagues qui percent le champ d'un vitrail, l'épiderme des reflets vagues de lait, de lys et de corail. Or, dans ce spectacle, un mystère piquait mon esprit curieux, car pourquoi ce symbole austère dans cet écrin luxurieux? As-tu songé, belle ingénue,
quand l'ornant d'un rival décor, la gloire de ta gorge nue obscurcirait l'autre trésor? Dans cet Éden pur qu'on envie, n'as-tu pas vu, se dérobant, au rameau de l'arbre de vie, la tête de l'ancien serpent? L'or sacré qui sur toi repose, parant son moelleux coussin, fait, comme en une apothéose, luire la neige de ton sein. Or plus d'un, à voir cette image, sur le velours de ce rideau, va, tournant à mal son hommage, préférer le cadre au tableau. Et tu tiens mon âme incertaine, flottant entre deux paradis, la croix prêche que je m'abstienne, mais la chair murmure. Jouez. D'une audacieuse prouesse, sans scrupule te faisant jeu, oses-tu, charmante déesse, te mettre en lutte avec un dieu? Va, c'est de l'infernale auberge, quelque hôte subtil qui tenta d'unir sur ta poitrine vierge, si terre avec le Golgotha, pour que nul charme impur n'émane du signe auguste que je vois. Enfant, cache la chair profane, qui tu veux arborer la croix. Pour des cheveux, endocile et gentille amante, attentive à ce que je veux, tu m'as remise hier, charmante, une mèche de tes cheveux. Dans le sachet de tulle rose, enfermant le trésor léger, ce billet de ta fine prose, inattendu, m'a fait songer. Pour tisser de ces liens frêles que mon âme habita longtemps, une chaîne au cœur où tu mêles un fouillis d'amour inconstant. Je me dis, la leçon est forte, et j'en aurai quelque rancœur, sans le beau don qui réconforte, et ma conscience et mon cœur. Là-dessus, ainsi qu'une chèvre, s'ébrouant dans la fenaison, goulûment j'ai plongé ma lèvre dans la molle et douce toison. Mais soudain, nouvelle surprise, des mailles du blond des chevaux, un parfum qui trouble et qui grise, mais monté tout droit au cerveau. Ces brins fous de ta chevelure, comme de flammes pénétrées, ont fait courir une brûlure intense en mes sens égarés. Et mon âme, presque inquiète, en chacun de ses fils ténus, a senti la touche secrète de sortilèges inconnus. Pourtant, au jour de mes détresses, maintes fois, fuyant le soleil, j'avais dans la nuit de tes tresses trouvé le calme et le sommeil. J'avais humé leur senteur douce, et jamais leur flot familier ne m'avait, en une secousse, jeté cet embrun singulier. Cet arôme riche et bizarre, câlin, pénétrant et subtil, comme un orchis splendide et rare, parfois emporte à son pistil. Ou comme, en des fourneaux étranges, armés de tubes au long col, on pourrait avoir des mélanges d'invraisemblables alcool. Dis-moi, en quel filtre sauvage a plongé ce duvet soyeux? Quelle ensorceleuse ou quel mage l'a muni d'art prestigieux? Parle, est-ce bien de ta couronne que ces joyaux me sont venus? N'aurais-tu pas pillé, friponne, le diadème de Vénus? Ah, ne crains plus que je te brave. Avec cette chaîne à mon cou, toujours, je serai ton esclave. Tu me traîneras n'importe où. Je suivrai jusqu'au bout des mondes, plein d'une ivresse sans remords, le parfum de tes tresses blondes et l'éclat fauve de l'aurore. Mais, cher, si rien ne peut rendre la paix à mes centres nerveux, au moins daignerais-tu m'apprendre le mystère de ces cheveux.